majemuk. Kal ngaé ares. Aéng, man, tebong majemuk. Ngaé ares. Suba moglong bén lemuk. Da ja misi barang kéto pecawang cang di kena mémané. Eh, adi maméman? Ah, adi maméman? Kan tuung méman kén ya saya. Oh, ja tuung, da nak ngorang méman, nah. Man, Bibi. Ah. Bi. Ah. Betawang kenang misi ngorang moglong bén lemuk di tengah pasar, kéngkén cara ongol-ongol keblog kéto kenang. Uli gedé nang matan, kéngkén betawang kéto. Ba mamémé, ba mato, yo. Eh, lih to. Nah, aduh, aduh, ngoyong dén. Kéngkén. Né. Kéngkén. Né kaki ané anggon matatah né kal nu anggon. Man, ratu bener paling ngalén, bukané umah mé, bukané né saget ban nu anggon kayang jani. Yén sing liwat ketelun, yén sing dadi lus. Hah? Napang ketelun liwat natah banten telun mara lus. Mémé, amat bon to. Inak masangih matatah. Masangih, apa artiné masangih? Ada, ini sing ngerti ya tua, kalau sing ngerti gitu. Bojo tawang. Di Bali sudah ada kearifan lokal. Oh. Menyama Hindu, menyama Islam, menyama Kristen, Buddha, suba lulung sajan to tak até bento. Dong suba to kéto. Makejang to agama to misi to. Salah satuné raga di Hindu, oh, ada masangih, matatah, matatah. Tetep gigi ané nenem né diap, né di duur, né getep. Nén malu? Adi nenem gigi getep. Ah, to koné anu ngilang sat ripu apa adané to. Oh, ah, sifat-sifat ané jelék-jelék uli masangih to, pang prasida ilang. Nah. Yén di agama Hindu, ada masangih, masangih. Tetep giginé nenem. Ané nenem, pang ilang sat ripu aja. Ah. Yén agama Islam? Ada masih. Ah, ada masih. Giginé masih getep, ah? Si, gigi satuné getep. Ah. Gigi satu. Raga kan gigi nenem. Artiné besik giginé getep, ah? Sing, gigi satuné. Oh, to, to, Bos. Maksud gigi ngetep gigi satu, kéné mau majalan gitu. Aduh. Nongos, oh, nongos engkén lén. Oh, sini gitu. Patung ngadeg mala gitu. Oh, gitu. Coba kearifan lokal iraga kéngkén pang tawang memang. Oh, tara tawang. Angkal bocah ketelun, sing liwat ketelun sing, musang pakaian masangih cangé. Eh, orang yo mula aja gaya, kan kéngkén apa? Iraga sing nak makarya di sanggah di Makarya, artiné di karya né pedemen. Isut karya to nglungsur nyuruh dayu adané. Oh, nyuruh dayu. Gaéna masih iraga upakara kéné bapa. Nah, sing gitu. Apa? Buin. Nah, mana kéné? Kéngkén. Nyama braya sing liu mai. Cang masih setuju sebenarnya ada nak ngop-ngop mai memang. Eh, ada gitu. Yén anak iraga ngopan to. Yén sing nak ngop, bahasa gemel. Isi talur duang bulih, duang bungkul. Oh, maka di si raga. Dadi karo gaéan sangu to. Repot cang mingkir. Nah, maksud lo, yén cang ada praktis jag meli banten pragat kok. Wih, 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 dok itu, dok itu. Dija gunané raga bergotong royong ajak nyama braya. Oh, gitu. Benar. Eh, coba tingalin, ada meli bahan-bahan jejahitan. Bojo, oh, yén sugih undang, yén lacur undang sing belum sing apa. Sing dadi kéto lo. Eh, jadi sing gaé. Benehné raga ngodal né yo. Oh. Kan misi benehné ada topéng, wayang sih itu benehné. Apa sing ada ngodal jak suung gambyong, cara mandu sing sabun kena kéné beneh. Eh, dek kéto lo. Né pragat pada karya gén bedemen ati. Eng, eng. Jadi kéné pokokné bén nutup karya bén belantung dina to. Kéngkén. Saja raga ngigel topéng ya. Eh, ngigel topéng. Aduh, ngebatang lima sing bisa, oh. Angkal muruk lén jani mancan bén belantung dina kan bisa. Wé, jani, topéng. Eh, topéng luh ada. Ada. Barong luh ada. Jani? Oh, jani raga muruk malu. Muruk gel topéng. Ao. Man, man dadi penasar cenikan. Ah, lo? Yang dadi penasar gedéan, nah, gitu. Kéngkén nah, rane. Tuh, nggih, munyin cangé bisa apa memang, tuh? Aku berdua tuh nungkas-nungkas, bro. Eh, berdua tuh nungkas-nungkas, kéngkén ore ke panak gitu, tuh, selamat, bro. Oh, oh, ke pangkong aja ore, no. Ke pangkong apa, no? Pangkong. Eh, masa Mimi ajak ke pangkong, eh? Sorga di telapak kakimu. Oh, yén nyak gugu. Oh. Sing nyak gugu. Nah, apa jak kori lima cang sengket kori. Tuh, apa kéngkén nang man? Hah? Suka dia bilang ada bé magoréng lah caplok. Bé kidik renyah. Bé kidik gerang gaéna piring. Oh, melane nyangkit. Oh, lah, lah, lah. Ulat adoi bapa meliang cang kancil, kancil kudo kan cang meliang. Lah, apa meliang? Oh. Yén sing ngangon, basa rerama meliang. Nangon kéné, Bu. Ah, dauh kéné. Sing tawang nak sutra adané né. Sutra. Oh. Sutra alus. Lain sing alus. Bas alus né, bas langah, ampuang angin. Sor-sor angin. Nah, maksudnya kan ngéngkén né. Kalau ngangon saput mau di topéng. Sampun nang. Nya kalau makauk cang masaut nah. Oh, nah, nah. Kéngkén. Nah, guys. Kéngkén cara aung buat. Lawan semadi, pangadi wong ngene. Ya, kata sing jua amat-amat. Apa to? Apa to? Sing jua amat-amat. Apa amat-amat? Wayah basang. Sing mana pun, eh? Sang kayu sang canging. Kalau ngaul gang sang. Dia pun di pasisi sayang. Iya. Doang cidut, doang cidut, doang cidut. Apa artinya itu? Sang kayu sang canging. Eh? Dia pun di pasisi sayang. Artinya? Sang ayu muda manying pesuntut mara ngisi. Ada. Dut, dut, dut. Jang beli, jang beli. Oh, aja duh, aja duh, aja duh. Sing man kodo, sing man. Dah. Sangsot jeng bunyinya. Nak cara ya man kodo, man kodo. Dah, kita masalah yen duran. Oh, duran duh, gitu. Oh, gitu. Nah, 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 nah. Eh? Jang beli, jang. Oh, aja duh, aja duh. Duran duh, duran duh. Oh, aja semawa, aja semawa. Bas yo, bas yo. Goreng ijen duran adi bas jo, adi. Montok ke Sumbawa aja. Aja Sumbawa, duran Sumbawa. Oh, gitu. Nah, nah, nah. Nah, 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 nah. Oh, aja Sumbawa. Duran Sumbawa, duran Sumbawa. Oh, aja kulon, aja kulon. Sambrak, sambrak. Ih, kencet kenanya nah. Aja nak anu bahasa ngono. Aja kulon tuh maksudnya kadang. Artinya kulon ketan. Aduh. Duran kulon, duran kulon gitu pada masalah. Oh, gitu. Nah, nah, nah. Nah. Aduh. Né mara aja. Kéné cek aé ngapot ning anu batis. Nak mula memang sentimen mula kincang. Sentimen, sentimen kéngkén to. Ajak nguruk nopéng adi timpal doblér jit kéto adi. Kéngkén né kamené ketetek sing pelit kéto. Oh, nak melit nguliang jangkat kamen to. Ada. Tampi kéné. Mara aja. Mara jo, mara jo kéngkén. Né, bo. Né, né, kéné, becang sing cocok. Asal bo nungkas pasti nyaplir. Asal bo nyaplir pasti stres benasé to. Ané stres to nyén. Nyiné stres apa cang? Aduh. Kadung gedé genah nyi kencang. Aduh. Yén sing cang ayen nyi dini kéngkén. Mirip nu nyi idup dadi jelema dini. Oh. Inget-inget ring kona. Ulian memang ayen cang. Nah. Yén sing cang aja memang dini. Melinggih memang di rong telu benahné. Adi, ané nglinggihang to kéngkén. Nyén nglinggihang. Yén suba saja nyai bani néh, né lawan. Biar kéngkén idung né. Pokokné lan. Magedé-gedéan kena. Oh, gitu. Bener. Nah, sepalan. Ini dadi mo. Nyalah-nyalah cang lawan atua. Lain matiang cang, cang al bako guru. Yén sing lawan cang cara céngcéng kembék. Lawan. Oh, galir, galir, matiang, galir, matiang. Ayu, apa jo gedé? Mati seno. Mati seno. Nang suud moto miyegan mo, apa kapiyegan? Bas mara né adané suud makarya déwék dini suba miyegan, sing lek atiné mo. Nah, pang manis kéto, bengi mara kanggo. Kéngkén adé. Patuh, yén sing mula nyi maseka ngajak telu. Yé. Maseka apa né? Uli gedé rengatan yén betawa cang. Dia cang pih nama, nama, nama. Dori apa? Keramat krungu punya memantet enggak gitu. Mbok lo, ada sing kena tiang bakal nyekain ragan moké. Bang ngerti? Awak saja, sayang, awak kéné bapa. Awak saja. Aja, Nyen. Aja ya lengit. Foto nyama megaé né melali gén gaéné. Oh, ngajak onyang megaé. Ada tas tamu teka nyenyang ngero. Nyenyang ngero tamu, ah. Cang dari menang, ya. Menang, ah, yén apa banget tamu ya malu éné ngesop kan ya. Ah, kan cang harus cang nerima sik malu amplop-amplopné cang nampi. Long dong. Jani kéné nah. Sujatiné kéngkén kena mok ini. Yén ba ada itungné kal maseka sing perlu ngorang. Nah, jaga yén ba bapan loh dini. Dapat aja kasugihané dini. Maksudné kéngkén? Mirip bilo-bilo sing ada gunané dini di pondok. Nah, Mbok lo apa kan yasen cang dini ben? Ya, bapa sanget ngepirian aji penganggo suba melenang. Aji mas-masan suba melenang. Kasih sayang masih melenang. Cang ba sing ada gunané dini. Eh, so, cang apa? Pirian. Pirian. Eh, malah. Merak tiang sing ngerti kapining tingkah mbok tiangé buka kéto. Pas ngencot, pas sesai, mbok kétoang to. Nyenak sing ngelah pasang penting. Mara teka tiang-tiang kétoang. Apa pelih tiangé, Mbok? Né jani bakal ngalih bapa kéné apa saduang dadi bapa. Alih lah ning lah, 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 sing sadu boya-boya. jeg sing med-med anaké bukuh i déwék. Sing waneh-waneh nuturang buat pasuécan Ida Sang Hyang Widhi. Adané i déwék dini té madan di padukuhan wewengkon jagat ané kawidangin antuk Ida Sang Prabu ring jagat Surya Kencana. Buina i déwék kapakusara, kapangenikayang, kapica amongan. Apang prasida nitenin utpetiné tekéning panjak-panjak dini madan di Surya Kencana. Ané anggon liang kenehé. Sawiréh prasida ja i déwék ngisinin buka pangabdiné. Ngwangun yadnya bakti ring Ida Sang Hyang Widhi. Nglantur lantas manusa yadnya mragatang i cening. Mawak luh ajak dadua, pang ia madan pragat sajeroning upadi, kasukertan sajeroning kamanusan. Bapa! Bapa! Oh, wéh, wéh, oyong, oyong, oyong. Loh, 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 belong. Ih, ih. Oyong, aduh, aduh. Oyong, oyong. Wéh, wéh. Né kéngkén, nak kéngkén iluh né. Iya, iya, né, né, misi matakon pernah. Né cang usut-usut. Dadi bapa sing dadi matakon né. Nah, né matakon. Sudah terjadi kenah bapa mapanak kén tiang. Iya. Tiang ba ngrasa botol sing majiji gedeg. Gobong sing masuk cacakan. Mirip tiang bas belong, bas jelek dadi jelema. Dija mirip gaé apa tiang pidan? Di dinjeng né apa di bet-bet né? Aduh, aduh, jangan kéné pemetuané. Aduh, aduh, kéto liwat. Di dinjeng né di bet-bet né. Sangkal kena ban tiang kenah bapa. Kena kéngkén? Sorong té kéné Luh Santi ada tiang banding kén tiang. Kenapa? Ilo jadi. Kalong kéto ngelah, kalong joda ngelah, kalong lilit ngelah, makedap ngelah. Cang bang bapa né bén sada tetamian di mémé bén sada. Wih, nak, dok kéto lo, nak moleng néné bang. Apa malam? Mas Pido ajak Mas Jani lén. Adi lén, lén, kéngkén. Mbok Luh. Dadiné to né agon mbok suksekel ning keneh. Bané tepukin mbok tiang ngelah kalung buka kéné. Bas mara adané suud matatah tiang nganggo kalung buka jani. Sepanan tiang ngembus kalung tiangé mbok. Sakéwala pang mbok sida nawang mbok. Inggih. Adané tiang ngelah panganggo buka kéné. Sing ja i bapa sing meliang tiang panganggo. Sing ja i bapa meliang kalung. Sing kéto cara luh bang i dépés kén i bapa. Mablanja gén gaé. Yén adi tawang, pinter nabung, nyimpen. Oh, boyang lah liu bis, anggona beli kalung. Bisa nabung nyimpen kalau tiang mas. Ah? Ya lah ya, pasang mas ya, mah. Nggih. Ada nang apa mas? Wéh, wéh, wéh. Tiang mau peririan. Itu ngelantur. Kenapa? Yang mengerti? Tusing dingeh busan raos adiné. Ulian ia munduh-munduh, ngabedih ia masekaya. Saja, Bu. Munduh kanggo tekén adiné. Ulian tiang munduhang pipis, di nah, munduh beliang tiang. Saking silip kenah bapa. Sing jatuh kenah bapa mau binan-binan kéngkén. Lah, cang orene kéto, Ben. Men, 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 cening. Cutet né jani, Bab, lan gak kadini kan. Cakal maketi. Wah, wih, wih, wih. Aduh. Wih, wih, wih. Wih, wih, wih. Dia orang. Bébéh dia orang. Aduh, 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 aduh. Kal kijo, kal kijo nih, kal kijo. Kal kijo lo. Jangan ngantung ibu. Kijo ngantung ibu. Ngantung ibu. Kijo masih jadi. Ini punya dong mati. Wih, loh. Sujatiné sing ada kena bapa mabinian mapanak tekén I Déwa. Nak, kéto ja masih cara patakon cening. Dija lada tiang gaé bapa. Krana bena madan Luh Belong tawang. Oh, enggak. Di samping belong gaé. Hah? Oh, kadé. Nyi nawang to. Ai. Kéné, kéné, kéné. Enggak, Bang. Bekas. Yén cening nu bakal mauyutan yagan. Nah, tinggalin. Tondén kadi rasa tuh ambuné di merajan di sanggah. Bes mara suud magaéna. Uyut lantas cening magerengan nirdon, yadnyané cening nirdon. To Mbok Luh padingehang kénkén raos ni bapa. Tiang kadén suba melid masih nuturin Mbok. Mbok sing ngugu. Ulih kénkén ban bapa. Mragatang cening, nglungsur suécan Ida Sang Hyang Widhi. Né jani nu bakal nutugang karyané. Karyané ngetelun nu bakal nutugang biin. Bén kok ngaé banten. Oh, bener biin ngaé banten. Jani kadén ngetelun pang genep ilang. Ngaé banten. Nutugang ngetelun karya adané sing kéto, Bapa. Bener, bener. Apa jok kéto? Yén urusan banten, udah di jemak-jemak kok. Sanja jemak. Papan jani prabot sebeliu sing ada mumbang mengarangin ai. Itu tengah beno maro ya saja. Nah, jani buat yang Bapa kal nitih nang di merajan. Saget ada nyén nyama teka. Nah, yang kal mau susut, nyusut prabot malu ke duka ada jani. Nah, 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 iya. Kan prabot. Mai, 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 menggarap, nah, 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 nah. Saya angkat lo, nang, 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 nang. Eh, mai. Asem sarate, ya. Wagung, lus, lus, mangkin. Ah, ngiring paburu mangkin. Riki tu. Ada, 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 ada. Napi tu? Ada, ada, seranang-sereneng, pejalan. Wau ampun polih, masandekan alon-alon yang mamargi. Panah apa-apa, mai? Sampun tu. Ampun. Yeh, kén. Niki tu. Niki. Niki kén sing misi anak panah. Niki anaknya tu. Anakné dan mendaging niki becucutné bareng niki. Kénkén, kénkén carané né ngangon. Niki tu. Hah? Kénkén carané. Bisa dang kari margi tu. Oh, bisa bang ngangon. Wah, yén unduk niku titiang ten uning man. Barakané dolé ro uning. Titiang tu. Bisa. Nggih, nggih, puniki carané. Kénkén carané ngangon. Hah? Ah, adi mau banding nih. Apa? Tapi tetep iraga suba ada di tengahing alas. Ngiring jaga alasé, aduh. Nah. Patut. Oh, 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 oh. Ada. Atos mriki. Ah. Aduh, aduh, aduh. Oh, dingeh, oh, dingeh. Kasal ada kedis, nggih. Urin bena nah. Napi, Du? Yén ada kedis urin kal panah. Ada. Kénten. Oh. Sampunang akéh manah kedis. Mangda lestari alam duéné. Kénkén carané mamanah? Makena, Du. Oh, makena kénkén. Ratu mamanah, titiang makena kan manah kena. Panah. Panah. Manah iratuné sareng keneh titiang mangda masikian. Nah. Jagang. Tapi, Du. Nah, niki, Du. Oh, apa kedis? Niku ten kedis, Du. Apa tuh? Lampu, Du. Ah, tuh samping lampu tuh. Wah. Terus, terus. Ah, boleh, boleh, nah. Nah, dong, niku, Du. Tapi, Du. Dong. Nah, niku, niku, niku. Nah. Keluar, keluar, keluar. Oh, makebar, makebar, niku. Aduh. Sik jeponé, sik jeponé. Becikan, boleh, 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 nah. Becikan. Alon, alon, alon. Nah, betitis, Du. Bang cak sekan kene, Du. Ya. Ya. Wih, kena, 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 kena. Wih, kena kedis, Du. Wih, kebar. Bénjang ajak gampilang nyak, pang sing murub prabot. Tiang suud-suud masih, Mbok. Suud tuh. Prabot dari susuk ya. Prabot apa masih? Nén, nén, adi Luh Belong dija? Jeg pragat ngelén ulah, Mbok tiangé dija kadén langkung. Eh, neng, neng, neng. Itu manuduk, adi. Baru ke jalan udah mau nyetepluk ke duri martone. Ih, gedé. Ih, Ratu duduk lah, sih. Ratu. Eh, Mbok Luh nang mai malu, Mbok Luh. Eh, sapa adané, Nina? Gedé sapa adané? Nina. Dalam Mbok Luh beburon ya, adané. Yang dadi téh pengidih tiang, sing dadi sing duduk beburon kéné. Keberang buin. Ah, lebang. Barang lengah. Lebang lo, lebang lo, lebang. Oh, oh, nyak memanaang liu kan berkembang biak ya. Sing dadi buka kéto, Mbok. Ada lo kata cara nuduk lanaké, komer aku sing. Sekedar sing jani. Anu nih. Gedé sapa adané nih, lo? Di bapa kok orang macam, Kalau lo kena nuduk kedis nih, Mbok. Wow, wow, wow. Oh, kan, kena. Bener tuh. Woi. Mbok. Aduh. Ah, ini, ini. Woi, tuyul. Ada anak teka sayang tiang, Mbok. Eh, mai, mai, mai. Tunggu, mai. Né ngelah kedis, né, né. Bisa né ngelah kedis. Eh, eh, eh. Eh, eh, eh. Oh. Eh, eh, eh. Ayo, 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 ayo. Aku dulu, aku dulu. Oh, oh. Oh. Ada. Ada. Kéngkén. Liun, liun. Mana Déwa Agung kumat-kumatan. Kedis. Wéh, wéh, wéh. Dak kéngkén. Kéngkén né, kéngkén. Hah? Kéngkén né. Oh, yang lagi panah. Ah, eh, oh, oh, oh. Ulian apa sing? Kedis ya, eh? Kedis itu? Eh? Kedis ya, ulian apa sing? Bapak. Adi milu mau bapak kayak ke sawang nih. Manggil bapak. Bapak panggil dulunya. Wih, wih, wih. Lo, lo, lo. Ini ada bapak jangan bapak memen cie. Pemisan. Sing sing tuh mangki. Kedisé lagi. Wis aja. Mana kedisé, ah, kedisé. Iya, iya, iya. Kéngkén, Bu. Sing ja kedisé dah apa? Apa? Sebut kedisé. Wih, wih, wih. Apa ada tuh? Ayo, uliang kedis naké saja mirip naké né ngelah. Ngobe budi palsu, ngobe lebang, terbang. Wih, wih, wih. Tegak, tegak, sebut kedis. Yang orang penegak. Wih, tegak kami. Nih, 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 nih. Nyén, nyén kadén di luh nih. Nyén nih. Nyén tuh, Bapak. Nih, Raja Putera. Ida Déwa Agung. Ida Déwa Agung. Ida Déwa Agung, Ida Déwa Agung. Ini Surya Kencana. Jaga ya. Ida Déwa Agung. Jaga ya, lagi Raja Putera di. Ida Déwa Agung. Boleh Surya Kencana. Wéh, wéh. Wéh, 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 wéh. Oyong. Ading méké betén jemak. Sing nolih-nolih dija wadon. Sang Prabu kéto mrengés. Kan nika tuh. Eh, Bapak. Ida. Ada nonyang, Mai. Mai. Ini, ini. Mai. Ah. Né. Niku ni dua. Né Gusti Nawané. Oh, inggih. Ah, ah, inggih. Ah, ah, ah. Wah, ah, Gusti né, Gusti né. Oh, oh. Gusti beli. Wah. Né mara ya sayang. Né lalu. Oh, adi patut cungu jat lu nah. Duh. Duh Agung. Nangkil. Ampura ya, ampura ya, Duh Agung. Ini kawéntenan puniki. Pianak titiang kalih panjero nuruwe. Sampun susunané né. Ah, bener. Panak né, Po. Patut, Duh Agung. Kali apa bapa mau manak? Ada. Ah. Ai, Pak, kalau panak. Dan ya bapa memanakan tu. Hah? Niki méméné memanakan. Ané sing méméné. Menyén tu. Nah, penyeruané dini jadua. Oh. Menyén mémé. Niki pianak titiang sareng kalih. Awar aku. Oh, awar aku. Oh. Né kedua né panak. Inggih. Wih, aduh, je. Adi kéto melenang adi po. Titiang. Melenang tu. Napi nama siosan? Berat. Sik. Niku? Oh, langsing sik gitu. Meniki? Ini langsung. Nenek apa tu langsung. Oh, lah. Pasti sing ten nyakit mangkiang. Nah, nah, nah. Nah. Wéh, wéh, oh, wéh. Nah. Oyong-oyong terus itu yakin. Aduh, aja dua kaki, kaki, Lu cokor Déwa seneng megegojakan ring pianak titiang. Negak, tangkil ke Ida Déwa Agung. Agung, sugra, sugra, titiang. Sing nyidang negak. Titiang. Anu, Bel. Busan tiang sing mapanahang. Inggih. Kedis tiangé ulung jemaah kéné néné ceketer néné. Ceketer. Oh. Dong Cokor Déwa mau derbe. Ya ngelah to duduk kén panak bapa néné berag né. Dia boleh nyingakin waktu. Wow. Aduh, ané kan ikan adu berag. Né. Nika paralon nika tu. Paralon, paralon. Para sayu bodi caro galon. Eh, nepung galon. Heh, nungging jadi. Lugra, lugra titiang. Titiang mayadnya ring menduk rahina né dipi. Sampun wénten uleman ring Ida Wyayi. Mangda Ida prasida nedun dinaratu. Menawi ta yén asapunapi, pikobet ring puri. Mawinan Ida nénten prasida ngrauh ring rahina ini. Apa sut mayadnya? Inggih. Karya. Inggih. Oh. Mangkin sandang becik. Cokor Déwa rauh mriki ring pondok titiang. Sampun wénten nodya yadnyan titiang. Nah, artiné sing maka mai sajan penemu nama karya. Inggih. Ya sapunika ngirim, kok anu, mesuda. Eh, sayang, sayang, sayang. Kayun, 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 ya. Ané sukla atur. Oh, nah, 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 bapa ngiring, bapa ngiring. Ini nasi, Bu. Dia main masih. Ngiring simpang berayo. Ini aduh. Ini nasi sejuk pasangannya. Tapi jangan tentu, Nah, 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 nah. Ada gerang, misi siap, kanggo, misi.